Sí, estoy en bancarrota, porque tengo este taladro, pero necesito esto. Déjame mostrarte. Este kit de herramientas lo compré en TikTok Shop. Mira cuántas cosas tiene adentro. Tiene un montón de enchufes de casquillo. Tiene tanto métricos como estándar. Aquí también hay adaptadores y enchufes de muchos tamaños diferentes. Así que necesitamos tener buenas herramientas. Está justo aquí, solo necesito enchufarlo. ¡Perfecto! Si tienes cualquier tipo de taladro, definitivamente necesitas comprar uno de estos.